cheterter chotok chebo Kenya, choton chebo KTDA en kebeberwek cheterter chebo emoni, chotok chetesetai kobotik chebo chaik koleweni kandoik anan directors en zones cheterter en county nebo Bomet, en wardit noton nebo Singorwet anan zone noton nebo Singorwet nemiten en Bomet kwen en county nebo Bomet. Ko kakomuch komong'kei kobotik ak kobor kaimetabkei kotinygei ak nemwoe kole akot angandan kaimuch kong'etyi biretab kura en karonetab raini, komaimuch kebir kura en sait notok nenin. Kaimuch kotorchi siet kibagengeit notok netelelchin lewenisiet noton nebo KTDA directors nebo IEBC anan kibagengeit notok netelelchin lewenisiet ak kamaretab kiwatosiek en nemwoe kole maimuch kotet tetutiet nebo lewenisiet en kebeberwek cheterter chebo emoni en kit nekamwa kole noton kokoibchi kochelewan kartasisiek anan bokisisiek chotok chekiboisien en biretab kura. Katakibire kura saa 1, kotakotestai siasa nebo nee? Ko kakebir kura, kakokakei biik nekakekwong kityo kele tokyingei nee bichu nyikomwowech. Kot ko mamuche kasit IEBC ko kotabokokwech, yukinye ko kikilewenisi kiboisie mulolongo ko komi chito ng'echeret. Ko kot ko mamuche kasini, kotonoso. Kot ko IEBC ko mamuche kasini, ko ka lazima kotokwa kopangankei. Kot ko kongen kole shida nekomi Nairobi nekobo maandamano, kalya maboisien ndegeisiek? Ako kingen kele kaibun helicopter kobwa mokokosiek. Akoi nguni kibure, temik ko kakoik frustrated, matakoyai kasisiek. Nemoche alenchi serikali, kalya moker ng'alechu? Ngot ko mami ake, koto makamukokse kotosiptewech asikoba biik koba koyai kasit ake. Ra komakipimoni chaik. Ko katakararnyek konyolu nyon koitwech kura en ireyu. Ak tokorcho kakenai kele kakondo ng'o. Bwat kakiim chepyosok cheosen. Kakiim boisiek chemokoron borwek en yu nyon keribe IEBC. IEBC ko nee echek? Ako makurenkei kiy ake KTDA. Kakibur komwowech KTDA kosirwech message kole saa 1 en amut. Saa 1 nebo subui. Aya, ak kosibunen message kolenchech kakichelewonse, makingen any ba makonech kole akoi sait ata. Nguni kamus biik emoo kolelen kebir saa 1, chepyosok, boisiek, kasiororso nguni biik. Kong'ete subui, matakeyai kasit akoi saisiechu. Kalyan, tor kebire kura sait ata? Chepyosok, kakoek tabu, boisiek, matakoe beek tuga. Nee chu? Kimoche imanit, ano imanit? Kit nemwoe bichu kolelen miten ballot box chekotomo koit. Ko kokitaketebengei kelelen koyoe nee en betut nekobo amut amoik tayari kou yon ki tayari biikab bandait ninyonet. Ko nibuch kemoche kehakikishanwech kele inguni kinome lewenisioni ak kor kekonech any nafasi neyome. Makisib ketilech amun kokechopchikei kinyon kebir lewenisiet. Moche kenai kele ngwany tononwech KTDA anan tononwech IEBC. Tukuchu kakoimech nia. Ngunon kit nekimoche, kemoche IEBC konyo kong'ololwech anan nyo koaddressenech bichuno. To ngunon kit nekitebe any kelelen biik chenyoche konyo koaddressenech ko IEBC.